Boas noites. Eu, Centro Comercial Urbán da nosa Mons Fortis, Fortaleza da Ribeira Sacra, convoco os meus asociados baixo o lema Xuntos facemos máis, para cumplir relixiosamente co noso compromiso de estar sempre preto dos nosos clientes. Dende esta esplanada, lugar de encontro no pasado para edictos, disposicións ou decretos, veño dar noticia dunha gran celebración. Amparado pola colosal fachada dos Escolapios, vou desvelar o segredo millor guardado polos comercios monfortinos. Conta a lenda que unha pasaxe subterránea serviría ao abade para manter un romance coa filla do meu antecesor, o conde de Lemos. E esta noite, 4 de xuño de 2016, sae a luz un segundo corredor lexendario, a primeira pasarela monumental de Monforte. Moda Flora.
Moda FM.
Tienda Mimos. Tienda La Bamba.
Hacienda Menchu.
Tienda Vintage.
Tienda Azabache. Tienda Moca.
Estamos vendo Tenda El Rincón da Lianda. Tienda Herrero Moda. Pick apart the pieces of your heart. Herrero Moda. Let me peer inside. Let me in where only your thoughts have been. Let me occupy your mind as you do mine. Your heart's a mess. You won't admit to it. It makes no sense. You're desperate to connect. You can't live like this. You lost to fear, doubt, and distrust. You just threw away the key to your heart. Don't get burned. It makes it easier. That much more difficult for me to make you see. Love ain't fair, so there you are, my one.
no sense, but I'm desperate to connect. And you call it like this. Your heart's a mess. You won't admit to it. It makes no sense, but I'm desperate to connect. You call it like this. Love and say you won't get hurt. You stay chill so you can wait. I don't wanna wait. My love. Pick apart. Tienda íntima. Let me peer inside. Tienda íntima. Where only your thoughts have been. Let me occupy your mind as you do mine.
Druida Lemos. Moda. Sabrina Moda. Esta tienda es Hoja de Lata. Tienda Hoja de Lata. Tienda Hoja de Latas.
hoja de lata. Tienda hoja de lata. Tienda hoja de lata. Sabrina Moda.
tienda WM. Oh
tienda Emily Moda.
Tienda Galaecia. Chus Boutique.
vestido de novia de Chus Boutique. A todas las tiendas, a todos los que han participado, todos los que han colaborado, todos los que han trabajado a tope para que fuera posible esta fantástica y fenomenal pasarela Monforte Monumental. Centro Comercial Urbano de Monforte. Juntos lo podemos hacer.